Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Karbi Anglong atok ano pen nongnam kachethangklong Semelangso alangsun along kejui kelangdam atum Karbi Anglong pen anparta angtan pen sitame bangso alangsun along nangkelang atum do. Pirthe athak monit atum akai along ning keduk, ning ke-oi lapen ning karong lason abangke madu along ta do. Bonta ning ke-oi adovai ke ning karong henlo lapen penang an aning ke-oi abangke langsun kelang penta penang an aning ke-oi chetengne pon un. Lasonsi Kangthi Langso, Kaipho Langso, Thai Apsir pen danglok Klobor alangsun asonsi Koilamati ahavar along kedo nongnam kachethangklong Semelangso alangsun ta elonglo. Bangso alangsun along kejui kelangji aphan kaita vang Karbi Anglong district pen angtan mate Mizoram lapen anparta Uttar Pradesh, Chennai alongri penta bangso alangsun kelangji aphan nangkahumri atum do. Lapen non neli nangkahumri adim lake Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong alangsun, Semelangso alangsun pu along si non neli nanghumrilo. Labangso alangsun kedo ke Koilamati havar mate Nilip constituency keparlo Koilamati havar Joyram Teron arong angbong alongsi labangso alangsun do. Samsir pen labangso alangsun aphan kedamtang ningkan isi hini aphrang labangso rong pen tame dak kangpu pon pulo. Labangso alangsun langmepik lapen ingtuipik lapen ingdeng hini an dak do. Labangso alangsun aphan kelang atum arnivang tame Diphu pen, Manja pen, Golaghat pen, Jorhat pen, Bokakhat pen, kaprek kaprek nelitum Karbi atum pen an kaprek akhei atum tame gari motor chevansi labangso alangsun along nangkejuiji aphan, nangkelangji aphan dak nanghumri arnivang ta thekponlo. Bangso alangsun kedo lake Koilamati Presbyterian Mission tovar krongthom kachetok along pen kilometer 2 bak kahelo dolang. Bike, gari, motor anta ebeng an pale dam un. Bonta isi ningduk meme alamthe abangke lahenlo. Bangso alangsun lapu-an ajir keding aphi ta rong pen langsun lengthor an kemesen atovar avelang. Kaike ta rit kedam atovar asonsi masap sovetlang. Lasi bangso atovar kepamesenji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langpon asonte mesenji pura rat atum pen kachiningri padopon. Pini Karbi arat solangdo atum aphan kepachini aphan ning hang alamthe lapu helo. Pini ladak Koilamati Semelangso alangsun, labangso alam ke ningkan hini ba ningkan kethom an bak si kedam kevang kelang atum abang vangbomlo lapen nanglangbomlo. Sitame ladak alanglitum kevang lake ladak helovingving ahavar pen sitame vanglo. Ladak okor ilitum Koilamati area chot kalilo. Okor Karbi Anglong chot kalilo, All Assam lapen North East angbong chot kali. Bihar lapen UP lapen Nagaland kadokave pen sitame lapusonsi ladak kedam kevang kelangji aphan alangtum vanglo. Tame alangtum kemanghu asonsi tovar ketheklongle lapen alangtum inglong arlok kemanghu dam arni kangthim kangthim kelang hem kedamji aphan ta nelitumsi alangtum aphan kiri dunsi alangtum aphan hem kepachele thulong. Lapusonsi nelitum non nelitum ketheklonglo. Lasi pini nelitum ladak labangso alangsun kedam kevang atum aphan kangjinso pen ajok nelitum pini ladak korte bang athom nelitum chingvaisi Mister Nondo Rongphar lapen Mister Joysing Ronghang lapen neli malo neli Mohon Kro. La nelitum bang athomsi methang kunupak pensi alangtum aphan tovar pan pidunsi lapen nelitum tovar kunupak pen ku pen hut pidunsi alangtum aphan tovar lahelo. Nangtum kelang ining hang do tangte nangtum langponnoi ba nangtum aphan tovar nelitum nangthon unpo pusi neli ahin pen sitame alangtum along klem cherapdunlo. Lasi neliphan sitame labangso alangsun along nangli ta kam cherapdunnoi, nangli pen pit te japon abang ahokpet japon abang avedetlo. Lasi kedamtang aningkan an sitame labangso alangsun aphan ahokpet klem abang avedetlo. Lasi nangli chepiduk ponnoi pusi neliphan kisuman rong asar atum pen sitame neliphan nanghanglo lapen neliphan nangtoilo. Bangso alangsun along an joike joivan pen kelangdam longji aphan pu matha ponsi Mohon Kro, Joysing Ronghang lapen Nondo Rongphar atum amethang ahem asai ke-ongdung angbong sitame apor che-ensi tovar kehut lapen tovar kepan asai klemponlo. Lasi bangso alangsun along kejoi kelang aphan kevang atum do-an sitame langsun along kepater tekang kedetji aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso alangsun kelang alon kepiji aphan alon nangkepiji aphan sitame kachiningri padopon. Lasi labangso langsun aphan tovar ke lapuson helo, kevang atum lapen nangkelang atum sitame keduk kesung lapuson lo, kechingkoi atum ta lason lo, areng hu keso, ari keng keching lapuson atum dolo lasi. Neli sitame labangso arong kopilo ho, mo arnisi ke bonamdeji, labangso tovar kehingno pen ajok pu pen kematha atum pensi neli sitame cherapdunlo. Lapen vangji atum aling sitame labangso langsun along sitame lason kevar thap pini lason bong achet kevar ba kecho jun ason kevan pen langroi along kevar tekang lapuson keklem det asonte pusi neli chiningrilo. Athe hadak ke dustbin pu ketok dolo pen hadak dak kebonai tang dolo, la dustbin pini kejok adim lo, lasi lahai aphan sikpi-etlo, vangji atum aphan aling sitame ladak kejokji aphan lapen kebi tekangji aphan la langroi along hijik kang kedet asonte mesenpo pulo. Lapen aparta kehelo kechinilo. Kadokave tame la nanglangdun labangso langsun along kevang atum abangke athe hadak pen highway pen ladak an langsun kevangji pulote kilometer 2 ba 2.5 kilometer an do kehelo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.